Jahr wird viele Sachen kommen. Cette Leute, année, werden viel sehen. beaucoup de choses vont arriver. Les gens vont Viele voir von beaucoup de euch choses. haben Gaben, die Gott gegeben hat. Beaucoup de vous ont des dons que Dieu a donnés. Dieses Jahr muss es explodieren. Cette année, que ça doit Ich habe exploser. gesagt, nächstes Jahr J'ai dit l'année prochaine, ist es Krieg. c'est la guerre. Nicht Angst haben, es ist Il Krieg. ne faut pas avoir peur, mais l'année prochaine, c'est la guerre. Was für ein Krieg, Quelle guerre? die wir schon gesiegt haben. Une guerre qu'on a déjà gagnée. Wir gehen eigentlich in einen Krieg, die wir schon Sieger sind. On Schön. entre dans une guerre, mais on est déjà vainqueur. Also, dieses Jahr ist ein Jahr, wo du dich vorbereitest, wo du deinen Körper, Geist und Seele reinigst. Cette année est une année où tu te prépares, où tu purifies ton cœur et ton âme. Okay, unser Thema heute ist Le thème d'aujourd'hui, das schönste Geheimnis dieser Erde. le plus beau secret, le mystère de ce monde. Aha. Die Erde hat ein Geheimnis. Le monde a un mystère. Die Erde, die wir anfassen, unten die Erde, auch die Erde, wo wir sind und die Erde, die wir anfassen, La terre qu'on touche hat ein Geheimnis. a un mystère. Es ist eine Predigt, die Gott mich durch einen Prediger eigentlich wieder offenbart hat. Ich hatte das mal geplant C'est une vor 3 Jahren. révélation que Dieu m'a encore inspirée à travers une autre prédication d'un Während ich einen prédicateur. Prediger hörte, ein Prophet, Pendant que je suivais une prédication, hat eigentlich das aktiviert, was ich die ganze Zeit eigentlich schreiben wollte. il a activé ce que je voulais écrire depuis plusieurs Deswegen, moments. liebe Freunde, hört gute Gottesdiener an. C'est pour ça, suivez des bons serviteurs de Dieu. Wahre Lehre Gottes. Le vrai enseignement de Dieu. Alles, was ihr belehrt, muss biblisch bleiben. Et tout ce qu'on vous enseigne doit rester dans la Bible. Eine Prophetie ohne das Wort ist eine falsche Prophetie. Une prophétie sans la parole est une fausse Eine prophétie. Prophetie wird immer begleitet vom Wort Gottes. Une prophétie est toujours accompagnée de la parole de Dieu. Halleluja. Amen. Halleluja. Okay, unser Thema ist, ich Notre werde das thème, verkürzen, das Geheimnis oder die Geheimnis dieser Erde. le mystère de ce monde. Was ist in dieser Erde? Qu'est-ce qu'il y a sur ce monde? Gott kreiert die Erde. Dieu a créé la terre. Indem die Erde kreierte. Quand il a créé la terre, Haben wir unseren ersten Vers? Ist es da? Der kreierte die Erde. il a créé la terre. Indem alles kreierte. Quand il a tout créé, Die Bibel sagt etwas ganz Besonderes. la Bible dit quelque chose de très machte important. Himmel und Erde. Genesis 1,1. Il a créé le ciel et la terre. Am Anfang Gott schuf. Au commencement, Dieu créa. Gott schuf was? Qu'est-ce que Dieu a créé? Was hat Gott geschaffen? Qu'est-ce que Dieu a créé? Die Erde, La terre, die schon aber da war. qui était déjà là. Aber die Bibel sagt, Mais la Bible Gott dit, schuf Himmel und Dieu Erde. créa les cieux et la terre. Jetzt wollen wir wissen, das Geheimnis da drin. Maintenant, on veut connaître le mystère. Was ist da drin? Qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Wieso Gott Pourquoi Dieu die Erde erschaffen? a créé la terre? Und wieso die Erde Et pourquoi la ist terre das, was sie heute ist? est celle qu'elle est aujourd'hui? Halleluja. Amen. Psalm 115. Psaume 115. Wir kommen gleich zurück da, ja. Psalm 115. Le psaume Abschnitt 6. 115, verset 6. Die Bibel sagt, der Himmel ist der Himmel des Herrn. Aber die Erde hat den Menschenkinder gegeben. Amen. Jetzt zurück bitte in 1. Moses. Guck mal, was die Bibel schreibt. Die Erde aber war wüst und leer. La Bible dit que la terre était vide et informe. Psalm 116 gibt uns etwas, 115, sorry. Psalm 115, Abschnitt 16 sagt uns etwas, sagt, das Himmelreich gehört den Herrn. Gott. Le psaume nous dit que le ciel appartient à l'Éternel, Aber die Erde mais la terre gehört die Menschenkinder. appartient aux fils des hommes. Jetzt Gott kreiert, Genesis 1, Abschnitt 2. Dans Genèse 1:1, Gott kreiert und sagt auf einmal, die Erde aber war wüst und leer. Dieu crée et il dit la terre était vide et informe. Wusste, seine Kinder sollen diese Erde, was? Il savait que ses enfants devaient Herrschen. régner sur Du la und terre. ich Toi et sollten moi, diese Erde herrschen. on doit régner sur cette Aber terre. in dieser Erde gab es Probleme. Mais sur la terre, il y avait des Die problèmes. Probleme, die war in dieser Erde, war was? Les problèmes qu'il y avait étaient quoi? Wir kriegen 2 Informationen. On nous donne deux Es war informations. wüst D'abord, elle était und es war vide leer. et elle était vide. Da, wo Gott will, dass du regierst, Là où Dieu veut que tu règnes, momentan ist es wüst und es ist leer. pour ce moment, c'est informe et vide. Wenn du beachtest deine Finanzen, du siehst, es ist wüst und leer. Quand tu regardes tes finances, tu vois que c'est informe et vide. Du willst ein Haus kaufen, Tu veux acheter une du maison, guckst dein Konto, tu regardes sur ton Und du compte sagst, et tu dis, es ist wüst Et tu und dis, leer. c'est informe et vide.
Du betest. Tu pries. Alle deine Gebete Toutes tes prières sind wüst und sont leer. informes et vides. Das ist, weil du musst diese Geheimnis der Erde kennenlernen. C'est parce que tu dois connaître le mystère de Diese la Erde, terre. wo wir treten hier, Cette terre sur laquelle nous hat marchons Geheimnisse. a des secrets, Weil des viele mystères. sind gestorben da drin. Parce que beaucoup sont morts. Viele sind begraben in dieser Beaucoup Erde. sont enterrés sur Viele cette Dinge terre. sind begraben in dieser Erde. Beaucoup de choses sont enterrées sur cette terre. Und Menschen, die wie sagt man das, unfreiwillig, also Menschen, die gestorben sind, weil die umgebracht worden sind zum Et Beispiel. des personnes qui ont été tuées. Manche, die vergewaltigt worden sind und D'autres umgebracht worden qui sind. ont été assassinées et violées. Manche sind früh gestorben. Beaucoup sont Es partis gibt doch très tôt. Kinder, Frühgeburt. Et il y a même des nouveaux-nés qui sont partis avant. Genau, diese Erde hat viel. Cette terre a beaucoup. Wenn die Wahrheit rauskommen sollte heute, Si la vérité devait ich glaube, sortir viele von uns würden aujourd'hui, sich die Fragen stellen, was ist die Erde? beaucoup allaient demander c'est quoi cette terre. Das ist Teil 1, zweiter Gottesdienst Teil 2. Ça c'est la première partie. La deuxième partie au deuxième culte. Halleluja. Amen. Und die Wahrheit ist was? La vérité est Es war wüst und leer. Elle était informe et vide. Und es lag Finsternis auf der Tiefe. Et il y avait les ténèbres sur la surface de l'abîme. Die Erde, wo der Mensch regieren sollte, La terre où l'homme devait régner es war wüst, es war leer. était informe et vide. Dritte Info, Et la troisième information, Finsternis. il y avait le ténèbre. Diese Info jetzt Et cette information, ist die Info des Teufels. c'est l'information du diable. Hört sehr gut zu. Suivez bien. Wüst und leer, Informe et es war vide, die Form dieser Erde. c'était la forme de la terre. Wer Gott nicht kennt, ist wüst und leer. Celui qui ne connaît pas Dieu est informe et vide. Solange du Gott nicht kennst, Aussi longtemps que tu ne connais pas auch wenn du in Dieu, die Gemeinde kommst, même si tu viens à nichts l'église, bestätigt, dass du Christ bist. rien ne confirme que tu es Auch wenn chrétien. du betest, Même si tu nichts pries, bestätigt, dass du Christ bist. rien ne confirme que tu es Weil ein chrétien. wahrer Christ Parce qu'un vrai ist jemand, chrétien, dem Gott die Herrschaft gegeben hat über die Erde. c'est quelqu'un qui a donné la royauté à Dieu sur la terre. Deswegen, wir kriegen nächste Info, Finsternis auf der Tiefe. Et il y avait le ténèbre sur l'abîme. Wüst, leer, Tiefe. Il y a informe et vide, et puis Finsternis. et le ténèbre. Oh, Gott guckt das gut an. Dieu observe bien. Und jetzt gibt es etwas. Et il y a quelque chose maintenant. Und, Et, sag deinem Gegenüber, und. dis à ton voisin, et, Auch wenn der Teufel da ist, même si l'ennemi auch est wenn là, mein Leben wüst und leer ist, même si ma vie est informe et es gibt vide, ein Und. il y a un mais. Es gibt ein Und. Il y a un Und diese mais. Und Et wird das kreieren in meinem Leben, was ich nicht hatte. va créer dans ma vie ce que je n'avais pas. Amen. Diese Und sagt, Et und der Geist Gottes schwebte Et über la dem Bible dit, Wasser. et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Die Frage ist, La question, war die Erde nur aus Wasser? est-ce que la terre était seulement de l'eau? Nein. Non. Aber schwebte. Mais il se mouvait. Wieso? Pourquoi? Weil die Hoffnung, Parce que wie l'espoir, unsere Gemeinde JC Hoffnung heißt, comme notre église s'appelle JC aber die Espoir, Hoffnung l'espoir, war das letzte Wort in diesem Abschnitt. c'était le dernier mot dans ce verset. Schwebte überm Wasser. Il mouvait sur l'eau. Diese Info sagt alles. Cette information nous donne tout. Was sagt er? Qu'est-ce qu'il dit? Auch da, wo Finsternis ist. Même là où il y a le Auch da, wo ténèbre, du aufgegeben hast. même là où tu as Es abandonné, gibt den Geist Gottes. il y a l'Esprit de Dieu. Schwebt Il move in Wasser. au-dessus de Zu l'eau. sagen, auch in deiner Niederlage, Même dans in tes deiner Niederlage, échecs, bin ich da. je suis là. Wieso bin ich da? Pourquoi je Weil suis ich là? kontrolliere, Parce que je dass contrôle du auf dieser Erde herrschen kannst. que toi tu puisses régner sur cette terre. Amen. Ah, JC Hoffnung. JC Ich Espoir. kontrolliere, Je contrôle dass ihr que herrschen vous soll. pouvez régner. Amen. Woanders die Leute werden. Ah, Marasekai. Hör gut zu. Écoutez bien. Und die Bibel sagt Folgendes. La Bible dit, Wir kriegen eine Info. on nous donne une information. Nachdem Gott die Welt macht, Après que Dieu ait créé la macht terre, diese ganze Planet. il a créé toute Die la Bibel planète. sagt erst bis zum 6. Tag. On dit du premier au 6e Am jour. 6. Tag Le 6e Gott jour, kreiert den Mensch. Dieu crée l'homme. Wie? Comment? Wie? Comment? Nimmt die Erde, Il prend la terre, wüst und leer war, informe et vide. hat
Wasser weggetan. Il a déplacé Es l'eau wurde trocken. et elle est devenue Und sec. wo die Erde trocken wurde, Et comme la terre était sec, sagt Folgendes, il dit, Schwester Rini, der sagt, diese Erde, cette terre, diese trockene cette Fläche, terre ich sèche, nenne es Erde. je l'appelle terre. Auf diese trockene Fläche Et sur cette terre macht er jetzt sèche, den Mensch. il a créé l'homme. Hör gut zu. Écoute Er bien. trennt Wasser Il sépare und l'eau lässt die Erde trocken. et il laisse la terre sèche. Warum? Pourquoi? Darüber war schon Wasser. Parce qu'il y avait de l'eau avant. Amen. Gott kann nicht etwas kreieren, wo der Heilige Geist noch nie war. Dieu ne peut pas créer là où le Saint-Esprit n'était pas Er kann encore. nicht kreieren, wo der Heilige Geist noch nie war. Il ne peut pas créer là où il n'y avait pas encore le Gott kann Saint-Esprit. nicht seine Wirkung, seine Wunder, seine Kraft rufen, ohne dass der Heilige Geist da Dieu ne ist. peut pas appeler sa puissance et son onction là où il n'y a pas le Der Saint-Esprit. Heilige Geist macht Folgendes. Le Saint-Esprit fait tel. Er geht mit dem Wasser. Il dégage l'eau. Aber jetzt kommt der Vater. Et le Père vient. Gott Vater. Dieu le Er Père. sieht die Erde. Il voit la Er terre. nimmt es selber. Il prend la terre. 1. Genesis 27, 1, Abschnitt 27, haben wir nicht geschrieben. Genèse Ich muss noch 1, lesen. verset 27. Er sagt, lasst uns den Menschen machen. Il a dit, créons l'homme. Aber womit? Mais avec quoi? Mit der Erde. Avec la Er terre. nimmt diese feuchte Erde, Il prend cette terre die mouillée trocken geworden ist. qui était séchée. Er nimmt es. Il le Er prend kreiert den Mensch. et il crée Aber l'homme. wo er diesen Mensch kreierte, Mais quand il créait l'homme, macht er es aus Erde. il a créé de la terre. Deswegen der Teufel weiß, C'est pour ça l'ennemi sait. wenn er was verfluchen will, S'il veut maudire ist quelque deine chose, Zone der Erde, wo du wohnst, wo du bist. c'est la terre là où toi tu habites. Amen. Deswegen, C'est pour du cela, kannst ein guter Christ sein, c'est un bon aber chrétien, du bist nicht erfolgreich, mais tu n'as pas de weil die succès. Erde, wo du trittst, Parce que la terre là où in tu dieser Erde, marches, wo du schläfst, la terre là où tu hat dors, jemand schon alles in Finsternis gebracht. quelqu'un a déjà amené le Es ténèbre ist là-dessus. finster und leer. C'est informe et vide. Deswegen bittest du lange. C'est pour ça que tu pries Und longtemps. manchmal klappt, manchmal nicht. Et deux fois ça marche et deux fois Aber wenn pas. du willst, dass es wirklich klappt, Mais si tu veux que ça der marche, Herr muss ein Wort sagen. Dieu doit dire un mot. Wisst ihr, was er sagen muss? Vous savez ce qu'il doit Es dire? werde Licht. Que la lumière soit. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Solange das Licht nicht da ist, Aussi longtemps qu'il n'y a pas de kannst du nicht lumière, erkennen. tu ne vas pas reconnaître Warum habe ich Geld heute? pourquoi j'ai de l'argent Nicht aujourd'hui, mal Ende des Monats, ich habe nichts mehr. même pas la fin du mois et je n'ai plus rien. Woher kommt das? D'où cela vient? Dein Boden, Ta terre, deine Erde, la da terre, wo du bist, là où toi tu ist es, verflucht. est maudit. Halleluja. Amen. Die Erde, die du trittst, La terre là où tu da wo du marches, schläfst, là où tu dors, es ist verflucht. elle est maudite. Wenn er nicht bewusst ist, Si tu n'es pas wirst du conscient, weiter in Fasten, Gebet gehen. tu vas continuer dans les jeûnes et prières Ohne Offenbarung. Offenbarung sans, ist das Licht. sans révélation. La révélation, c'est la lumière. Und das Licht ist Jesus. Et la lumière, c'est Jésus. Solange du Jesus nicht hast, der dir die Licht geben kann, Aussi- für deine Situation, du wirst dich niemals ändern. Aussi longtemps que tu n'as pas Jésus qui va donner la lumière, ta situation ne va jamais changer. Wisst ihr, wie schön das ist, wenn du betest und du hast Ergebnis. Das ist schön. Vous savez que comme c'est beau quand tu pries et que tu as des résultats. Nächster Abschnitt bitte. Le prochain verset. 5. Mose 32. Hör auf, ihr Himmel, denn ich will reden und du, Erde, höre die Rede meines Mundes. Deutéronome 32, verset 1. Cieux, prêtez l'oreille et je parlerai. Terre, écoute les paroles de ma bouche. Die Erde hört. La terre écoute. Die Erde hat Ohren. La terre a des oreilles. Amen. Halleluja. Manchmal kaufst du ein Haus. Du weißt, dieses Haus wurde schon geopfert. Deux fois, tu achètes une maison et cette maison a déjà été sacrifiée. Und du freust dich. Et toi, tu es content. Sagst, danke, ich habe ein Haus bekommen. Tu dis merci, j'ai eu une maison. Aber du wusstest, da waren schon mindestens 10 andere Familien da. Und seitdem die da gewohnt haben, haben sich immer getrennt. Die Ehe war immer getrennt. Alle Ehen, Et toi, die tu ne da waren, haben savais sich pas getrennt. que dans cette maison, il y a eu des familles avant et chaque mariage dans cette maison se divorçait. Du suchst Dämonen in deiner Familie. Tu cherches les démons dans ta Du suchst famille. Dämonen in deinen Geschwistern. Tu cherches les démons dans tes sœurs. Nein, Non, der Boden, la terre, wo du reingekommen bist. là où tu es Da, entré, wo deine Füße getan hast. là où tu as mis tes pieds, Diesen Boden cette terre war verflucht. était maudite. Solange du aber nicht dafür betest, Aussi longtemps que tu ne pries pas, es kann nichts passieren. rien ne peut arriver. Es kann nichts passieren. Rien ne peut Du arriver. kannst auch nichts ändern. Tu peux aussi rien Aber wenn du changer. dafür betest, Mais si tu pries du pour hast cela, die Quelle.
Tu as la source, da wirklich wo die Wurzel war, là où il y a les racines. hast du rausgezogen. Toi, tu as Weil die tiré. Bibel sagt, La Bible alles, dit, was mein Vater nicht gepflanzt hat, tout ce que mon père n'a pas planté wird rausgerissen. sera arraché. Alles. Tout. Du verstehst dein Leben nicht gut. Tu ne comprends pas bien ta Ich vie. bete. Je prie. Aber warum ist die Finsternis da? Mais pourquoi le ténèbre est là? Das ist, weil du noch nicht geredet hast C'est- auf diese Erde. C'est parce que tu n'as pas encore parlé à la Du terre. hast noch nicht an dieser Erde geredet. Tu n'as pas encore parlé à la terre. Amen. Halleluja. Amen. Solange du nicht redest, Aussi longtemps que tu ne parles es kann pas, nichts passieren. rien ne peut arriver. Solange du nicht das Wort und den Herr ruft, kann nichts Si tu passieren. n'appelles pas la parole et le Seigneur, rien ne peut Ich habe eine arriver. Geschichte hier erzählt. J'ai raconté une Es gab eine histoire. Frau, eine Geschäftsfrau. Il y avait une femme d'affaires Und diese Geschäftsfrau, et cette femme, sie wusste nicht von Erde beten. elle ne connaissait pas la prière de la terre. Sie wusste das nicht. Elle ne savait pas. Und eines Tages kam zu einem Gottesdiener, er sagte, ich glaube ein Prophet war das, er sagte zu ihr, geh nach Hause und bete für die Erde. Et cet homme de Dieu a dit à cette femme, va à la maison et prie pour la terre. Sie sagt, oh, warum? Elle lui a dit, Der pourquoi? Prophet sagt, ich habe das von Gott, du sollst für deine Zuhause beten. Et le prophète a dit, c'est Dieu qui m'a dit que tu dois prier pour ta Ja, maison. momentan, meine Business war stark, aber seitdem ich in dieses neue Haus eingezogen bin, meine Geschäfte ist runtergegangen. Ich mache Minus und Minus. Et elle a dit, oui, mes affaires marchaient bien, mais depuis que j'ai emménagé dans cette maison, mes chiffres d'affaires commencent à chuter. Sie geht in ihr Haus Elle va dans sa maison und sie nimmt ein Stück Boden et hör elle gut prend zu, la terre von ihr Garten. de son Sie jardin. nimmt einfach nur. Elle prend, Sie betet dafür elle prie pour und cela. sagt, du Boden, Elle dit terre, wie da steht, ne? 5. comme il est Moses. écrit, Er Deutéronome. sagt, hör mir zu. Elle dit terre, Boden, écoute-moi. hör mir zu. Terre, Das écoute-moi. ging ein bisschen orthodox, ein bisschen krank. Deux fois, ça a l'air un peu comme si tu étais malade. Ich habe auch gesagt, prophetisch, die machen Dinge, die manche Menschen nicht verstehen können. Je vous dis les choses prophétiques, c'est des choses que d'autres, les prophètes font des trucs que Sie d'autres ne nahm es und comprennent pas. betete das an. Elle a pris- Betete, sagte etwas an. Et elle a prié pour cette terre. Und nachdem sie gebetet hat, Et après sagt, avoir prié, Erde, elle dit terre. ich weiß nicht, ob du unfruchtbar warst vielleicht früher, Je ne sais pas si tu n'étais pas aber fécond, du wirst jetzt fruchtbar. mais pour moi, tu seras Im Namen fécond. Jesus, Au nom de Jésus, ab heute, à partir mein d'aujourd'hui, Haus ma maison ist gesegnet. est bénie. Und alles, was negativ war in dieser Erde, Et tout ce qui était négatif sur soll cette terre keine Wirkung mehr haben. n'est plus d'effet. Liebe Freunde, Mes amis, sie geht danach in ihr Haus. elle entre dans sa maison. Die Haushälterin, die sie kocht für für Et den Mann, son majordome qui préparait, qui tenait la maison, tack, verrückt geworden. elle est devenue malade. Elle est devenue folle. Was ist los? Qu'est-ce qui se passe? Oh, was haben Sie? Qu'est-ce qu'elle a? Oh, was ist denn los? Elle demande, mais qu'est-ce qui se Und dann passe? fragt man sie, Et on demande, sie sagt, ich wurde hier geschickt. elle dit, on m'a envoyé Weil ici. diesen Haus, den du siehst, Parce que cette maison que tu ist vois, unsere Station, der teuflische Kreis in diese Viertel. parce que cette maison, c'est notre lieu de rencontre dans ce Wir quartier. treffen uns hier alle um 0 Uhr. Alle Dämonen in diese Viertel. Tous les démons de ce quartier, on se rencontre ici à In minuit, dein Haus. dans ta Sie haben maison. mir gesagt, immer wenn ich koche, soll ich in deinen Mann Sachen reintun. Die hat festgestellt, ihr Mann, seitdem die da wohnen, ist immer krank geworden. Et ils m'ont dit aussi de mettre des choses dans la nourriture de ton mari. C'est Sie pour hat ça que son satanische mari Sachen était im devenu Essen von malade. deinem Mann getan. Ils ont mis des choses sataniques dans la nourriture de Wieso son kam mari. alles raus? Et pourquoi c'est Weil sorti? sie hat für ihr Boden gebetet. Parce qu'elle a prié pour sa terre. Die Wahrheit ist rausgekommen. Et la vérité Und est die Frau lebt éclatée. glücklich in diesem Haus. Et cette femme, elle vit heureuse Weil dans das cette Reich maison. Gottes Platz genommen hat in ihr Haus. Parce que le royaume des cieux a pris place dans sa maison. Halleluja. Amen. Mach keine Witze mit sowas. Ne fais pas des blagues avec des Das choses ist das pareilles. Geheimnis dieser Erde. C'est le secret de cette terre. Es ist sehr, sehr wichtig, C'est très dass important du es weißt. Sehr, sehr que tu le wichtig. saches. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Nächster Vers bitte. Le verset prochain. 1. Mose 28. Von nun an soll nicht aufhören Saat und Ernten, Frost und Hitze, Sommer und Winter, Tag und Nacht, solange die Erde besteht. Genèse 8, verset 22. Gott sprach hier mit Noah. Dieu a parlé ici avec Noé. Und er sagte zu Noah, nach diesen ganzen Durchflutung von Wasser, wo er die Erde zerstört hat, sagte er diesen Wort, von nun an soll nicht aufhören Saat und Ernten, Frost und Hitze, Sommer und Winter, Tag und Nacht, solange die Erde besteht. Das heißt, die Erde soll ab jetzt noch fruchtbar sein als je zuvor.
Et Dieu Versteht ihr dit das? à Noé que la terre sera encore plus féconde qu'avant. Was für ein Spruch. Quel passage. Jetzt nehmen wir den nächsten, bitte. Nous allons prendre le verset suivant. Und 4. Mose 16. Und die Erde tat ihren Mund auf und verschlang sie samt ihren Familien und allen Menschen, die Korah einhingen und alle haben. Das ist auch eine nächste Geschichte. Wir haben jetzt keine Zeit darüber in Tiefe, das gehe ich gleich in den zweiten Gottesdienst. Et on va entrer en profondeur dans le Ich deuxième möchte culte. hier was erklären. Was Je vais vous wichtig ist. expliquer quelque chose. Die Erde La terre kann dich verschlucken. peut t'engloutir. Hört sich komisch an, ne? Ça, c'est bizarre. Wenn du stirbst, was macht er denn? Quand tu meurs, qu'est-ce que la terre fait? Was macht die Erde? Qu'est-ce que wenn la du terre stirbst? fait quand tu meurs? Man begrabt dich doch, ne? Also On für die, die t'enterre. begraben werden wollen. Pour Manche ceux wollen was qui anderes. veulent être enterrés, Die begraben werden wollen. on Man t'enterre geht unter die Erde, man grabt ein Loch, et on vous enterre du wirst da reingetan et on te place und man schmeißt was? Die Erde. et on referme avec la Und die Erde, terre. was macht er? Et qu'est-ce que la terre fait? Schluckt dich. Elle t'engloutit. Das heißt schlucken. C'est ça, ce qui veut dire Manche, engloutir. geistig gesehen, D'autres sind spirituellement, bis heute schon, ihr Leben, ihr Wesen ist schon geschluckt worden. Du bist tot, aber lebendig. Wir sehen dich, du lebst, aber in Wahrheit bist du tot. et il y a d'autres personnes, on te voit vivant, mais or que tu es déjà mort. Du musst beten, Tu dois dass prier deine Erde que ta terre dir etwas Neues geben soll. puisse te donner quelque chose de nouveau. Wisst ihr, wo Gott ist? Vous savez, là où il y a Er Dieu, siegt immer. il voit toujours. Da, wo Gott ist, Là où il y a er Dieu, wird immer siegen. il est toujours Deswegen vainqueur. sollt ihr was verstehen in dieser Erde. C'est pour ça, comprenez quelque chose. Du bist aus Erde. Toi, tu es fait de terre. Und die Erde ist auch da. Et la terre aussi est là. Deswegen werden wir zurück als Asche. C'est pour ça qu'on va retourner Wir poussière. gehen zurück zur Erde. On va retourner à la Weil die terre. Erde Parce que la wurde terre nur geliehen. nous a seulement été prêtée. Amen. Du bist nur geliehen, dieser Körper, wo du sagst, hey, guck mal, wie schön ich bin. Ton corps, on te l'a prêté. Das ist alles nur geliehen. Tout ça, c'est prêté. Die Erde La terre wird es verlangen an deinen Tod. va le reprendre à ta mort. Meine Asche zurück. Ma poussière doit retourner. Aber was macht Gott? Mais qu'est-ce que Dieu Er fait? nimmt das aus dieser Erde, Il prend de cette um die terre Erde zu sagen, pour dire à la terre, ich kreiere einen Mensch je vais créer un mit deinem homme Materiell. avec ta masse. Da in der Welt alles durch Erde gemacht wird, Parce que was? tout est fait par la terre. Oh ja, viele Dinge, kennt ihr das nicht? Beaucoup de choses, vous ne von der connaissez Erde. pas. Tout vient de la terre. Baum kommt von der Erde. Les arbres viennent de la Baum terre. kreiert Papier, die wir hier schreiben. Avec de l'arbre, Ein le Beispiel. bois, on fait le papier. Kommt alles von der Erde. Tout vient de la terre. Wenn du essen willst, Früchte, Si tu veux manger les fruits, kommt von der Erde. tout vient de la terre. Erde gibt alles. La terre donne tout. Das heißt, du musst auch alles geben Ça können. veut dire que toi aussi, tu dois donner Es tout. ist nicht normal, Ce n'est pas dass du in normal eine Welt kommst, que tu viennes dans wie un hier monde, unsere Erde, ici sur cette terre, und du bist nicht produktiv. et toi, tu n'es pas Das productif. ist doch Wahnsinn. C'est Wie bizarre. kannst du nur ein Mensch sein, nur ein Mensch Pourquoi tu peux seulement être un homme und sonst nichts? et sinon rien? Da bist du umsonst da. Alors tu es là pour rien. Jeder von uns hier hat eine Mission. Chacun de nous a une Auch mission. die uns live verfolgen. Même ceux qui nous suivent live. Jeder von uns hat eine Mission. Chacun de nous a une Und mission. diese Mission ist, dass du das erfüllst und dass du herrschst über alles, was auf dieser Erde ist. Et c'est que tu puisses accomplir ta mission et que tu domines sur cette terre. Das Geld darf dich nicht dominieren, sondern du musst das Geld dominieren. L'argent ne peut pas te dominer, mais c'est toi qui dois dominer l'argent. Gold darf dich nicht dominieren, aber du musst Gold dominieren. L'or ne peut pas te dominer, mais c'est toi qui dois dominer l'or. Viele Leute wissen nicht, wie man betet mit Autorität. Beaucoup ne savent pas comment on prie avec autorité. Deswegen seht ihr viele Schwierigkeiten. C'est pour ça que vous voyez beaucoup de Wir difficultés. werden mal eine kleine Geschichte nehmen. Nous allons prendre une petite histoire. Genau. Wir springen mal 2. König 19 bis On 22. va aller dans 2 Rois, Genau. 2 Rois 19. Und die Männer der Stadt sprachen zu Elisa: Sieh doch, in dieser Stadt ist gut wohnen, wie mein Herr sieht, aber das Wasser ist schlecht. Hier kannst du wohnen, Tu peux aber habiter sieh, ici. das Wasser, Elisa. Und Elisa kam gerade, hat die doppelte Jacke von Elia bekommen. Er war gefüllt von Geist Gottes. Était rempli de l'Esprit de Dieu. Wisst ihr, was passiert war eigentlich? Vous savez ce qui s'est passé? Erstmal, Elia hat diesen Krieg gewonnen in Berg Karmel. D'abord, ils sont allés sur la montagne. No, Berg Karmel, Mont Karmel. Ah, sur le mont Carmel. Genau, er hat er besiegt. Am Ende ging er. Und alle wussten,
Elisa und seine prophetischen Kinder. Et Dieu savait que lui et ses enfants prophétiques, ses Ich liebe enfants, diesen Kapitel, weil da steht zum ersten Mal deutlich geschrieben, Elisa nannte Elia Vater. Mein Vater ist gegangen. et j'aime bien ce verset parce que c'est là où on a écrit la première fois que Elisa a appelé Ja, Élie lies eure Bibel. son Da steht père. drauf, Vater, mein Vater ist Il a gegangen. dit, mon père est Die allé. beide gingen und er sagt, wir gehen nach Jordanien. Ils sont allés en Jordanie. Und merkt euch eins, Et wenn gardez es une um chose, die Erde geht, quand il s'agit de la terre, Jordanien ist immer in der Mitte. Jordanie est toujours au milieu. Wo war Johannes? Où était Jean? In Jordanien. En Jordanie. Was hat er gemacht? Qu'est-ce qu'il a Die fait? Leute vorbereitet für wen? Il a préparé les gens pour Den Weg für qui? Jesus. Le chemin du Versteht Christ. ihr das? Vous comprenez? Erde ist wichtig. La terre est importante. Deswegen hat Gott angefangen mit Johannes, damit Johannes sie tauft in Wasser, damit wollte er das Bild zurückschicken. C'est pour ça que Dieu a commencé Anfang der avec Welt. Jean. Er wollte sagen, Johannes, schmeißt die in den Heiligen Geist. Il voulait dire à Jean, plonge-les dans le Lass, dass die Saint-Esprit. gereinigt werden, Qu'ils sauber soient purifiés, qu'ils soient sind. propres. Wenn die sauber sind, Et quand ils seront propres, jetzt kommt Jesus persönlich. alors Jésus viendra. Amen. Und Elia und Elisa, Et Élie et Élisée, Elia nimmt ihn und sagt, weißt du, wohin ich gehe? elle a demandé, tu sais où moi je vais? Elisa sagt, ja, ich weiß, Herr. Et Élisée dit, oui, je sais. Es kommen seine Jünger von Elia, Et les disciples d'Élie viennent, die in Galiläa, Jordanien wohnten, kamen zu ihm und sagten so, Elisa, weißt du, wohin du ihn gehst? Gott will ihn mitnehmen. Weißt et du il das a dit, nicht? tu sais où tu vas? Dieu veut le reprendre. Elia sagt, ruhig, Et bleib ruhig. Élisée dit, taisez-vous, Ich gehe mit. moi je vais. Er wusste, warum er mitgeht. Il savait pourquoi il allait avec Er lui. wusste. Il le Er savait. sagt, diesen Mann, Cet wenn homme, ich was nicht von ihm bekomme, si je ne reçois pas quelque chose de meine lui, Erde, den ich bin, la terre que je suis wird nur sterben und ohne Wirkung sein auf der va Erde. seulement mourir et avoir aucun effet sur Und la Elia terre. ging mit ihm, Élie est parti avec kam auf lui. diesen Fluss von Jordanien. Ils sont arrivés sur ce fleuve en Jordanie. Elia nimmt seinen Mantel Et Élie enlève son manteau und schlägt auf diesen Fluss. et il frappe sur ce Und der fleuve. Fluss teilt sich in zwei. Et cette eau se divise en deux. Wenn ihr glaubt, nur Moses kann das. Si vous croyez que c'est seulement Moïse qui l'a fait, Elia macht Pass, es trennt sich. et Élie le fait et la mer se Er nimmt divise. seinen Sohn Elisa und sagt, komm, wir gehen. Il prend son fils Élisée et dit, viens, on Während y die va. gehen, sagt die Bibel, während die am Gehen sind, Pendant qu'il marchait, durch ihre Gang, marchait, auf einmal kommt ein Schar, et il y a wie ein Militär von Engeln. une armée Tausende, ich weiß wie viel. qui vient des anges. Kommen eingelaufen und die beiden Propheten, wenn die Augen geöffnet, geistig, die sehen das. Et il voit cette armée de Dieu Und descendre diese et Dieu ouvre les Armee yeux. kommt und nimmt nur Elia, mit. Et cette armée descend et prend seulement Aber sein Élie. ja, nimmt ihn Il mit. prend Élie avec Und sein Gewand fällt. et son manteau tombe. Und davor hat Elia gesagt, was willst du? Et avant, Élie a demandé à Élisée, qu'est-ce que tu Elia veux? sagt, Elisa sagte zu Elia, Et Élisée a dit à ich möchte das Élie, Doppelte von deinem Geist. je veux la double portion. Elia war nicht irgendein. Élie n'était pas n'importe Er qui. kannte die Erde. Il connaissait la Wisst ihr, terre. wo er vor diese Baal-Propheten war? Quand il était devant les prophètes de Baal, Wisst ihr, warum er sie zuerst gelassen hat? pourquoi il les a dit d'abord d'eux à commencer? Weil er wusste, diese Erde Parce qu'il savait cette terre, hat Gott schon im Voraus Dieu déjà en avance sterilisiert. avait déjà stérilisé tout. Es war unfruchtbar. C'était Es pas könnte fécond. niemals ein Feuer kommen. Aucun feu ne pouvait Niemals. venir. Elia wusste das. Élie Er le wusste, savait. diesen Platz hier. Il savait que sur cette Gott place, hat schon alles unfruchtbar gemacht. Dieu a déjà tout rendu Und die stérile. ganzen Magier waren am Tanzen, deren Gott am Rufen. Gott, komm, Gott von Baal, komm, komm. Et les magiciens dansaient, appelaient leur Dieu de Baal. Elias sogar mittendrin kommt und sagt, vielleicht schläft ihr. Bitte macht ihn mal wach. Mach euren Gott wach. Er schläft vielleicht. Il a dit, peut-être que votre Dieu dort. Rêvez, priez fort, peut-être qu'il est en train de dormir. Aber du heute, man Mais redet toi, über deinen aujourd'hui, Gott und du kannst nichts beweisen. On parle de ton Dieu et tu ne peux rien Weil dein prouver. Boden nicht sauber ist. Parce que ta terre est sale. Deine Erde ist nicht sauber. Ta terre n'est pas Gott propre. hat diese Erde unfruchtbar gemacht, dass alle diesen Baal-Propheten, 450 und 400 Astraten, wisst ihr, das sind ungefähr 950 Propheten. Dieu a rendu Er ist ça allein. devant tous ces prophètes-là, mais lui, il Alle était diese seul. Propheten und er ist allein. Élie était seul devant tous ces Er war prophètes. sicher an seinen Gott. Et il était sûr de son Dieu. Wow!
Amen. Das ist einer, der weiß, was die Erde ist. C'est quelqu'un qui sait qu'est-ce qu'est la terre. Und wo er kam, was tat er? Et quand il est arrivé, Was qu'est-ce hat er qu'il a zuerst fait? gemacht? Qu'est-ce qu'il a fait premièrement? Sauber. Il a d'abord nettoyé la Alles terre. gereinigt. Il a tout balayé. Er nimmt Steine. Il a pris des pierres. 12 Steine setzt er ein. 12 pierres, il les a placées. Was wollte er damit erklären? Qu'est-ce qu'il voulait dire par Er sagt cela? Gott. Il dit Dieu. Alle diese 12 Stamm von Tout, Israel. c'est les 12 tribus. Alle Wunder, die du getan hast in Israel. Tous les miracles que tu as fait en Israël. Vater, heute, Père, dass aujourd'hui, diese Menschen sehen, que ces hommes voient du bist Gott von Israel. que tu es le Dieu Und heute d'Israël. sage ich, Et aujourd'hui, Vater, je ich dis, setze auch 12 Steine. moi aussi, je place 12 Geistig pierres. gesehen in Aachen. Spirituellement, dans cette Ich ville. bitte in diesen Stadt, Je prie pour cette dass sie ville. sehen, dass du wahrhaftig Gott bist. Qu'ils puissent voir que réellement tu es Dass Dieu. die Dämonen sehen, Que les démons in voient Aachen ist Gott. qu'à Aaron, il y a Wie er Dieu. das tat, Après l'avoir er fait, nahm Holz und alle anderen. il a pris autre chose, le Und die bois, nahm diese Opfer, stellt es dahin. et il a pris son sacrifice et l'a placé. Überleg mal, warum nahm er Wasser? Pourquoi il a pris l'eau? Jetzt merkt ihr, Wasser ist immer dabei. Vous remarquez, il y a toujours de l'eau. Wasser ist immer L'eau dabei. est toujours là. Man sagt sogar, du kannst nicht essen, aber solange du trinkst, verlängert sich deine Tage, du stirbst nicht. Et on dit que tu peux Wasser. survivre en prenant seulement de l'eau. Sans manger, avec l'eau, tu vas survivre. Er nimmt Wasser und schmeißt es hin. Il a pris l'eau et il a Um zu versé sagen, ich bereite jetzt vor diese Erde. pour dire que je prépare maintenant cette terre. Ihr Ball. Vous, Ihr les prophètes de gekämpft Baal, umsonst. vous vous êtes battus pour Ich rien. bereite erstmal mein Altar und meine Erde. Je prépare d'abord mon autel et ma terre. Ich weiß, Parce que je sais wenn diese Erde von Gott akzeptiert ist, que si Dieu accepte cette terre, ist fruchtbar. elle est féconde. Und wusste, Feuer kommt vom Himmel. Et il savait que le feu Und allait wird das descendre et allait consumer cette offrande. Wusste es. Il le savait. Und dieses Wasser war auch noch ein nächstes Zeichen. Et l'eau aussi était un Es signe. gab doch über 3 Jahre keinen Regen. Il n'y avait pas de pluie pendant 3 ans. Wollte Gott was sagen. Il voulait dire quelque chose à Dieu. Wenn der Himmel stoppen kann, Si tu peux arrêter le ciel, kannst du Opfergabe locker in Feuer setzen. alors tu peux aussi brûler cette offrande. Und wo der Feuer kam, Et quand le feu est descendu, alle haben gesehen, Gott von Elia ist ein wahrer Gott. tout le monde a vu que le Dieu d'Élie Und était jetzt un komme ich vrai zurück. Dieu. Die Herrschaften nehmen sein Ich, also von Elia Et weg. cette armée des anges ont pris Élie. Ils l'ont pris Elia ist avec. weg, seine Jacke fällt runter. Il a été enlevé et son manteau tombe. Elisa nimmt es und schneidet es in zwei. Et Élisée le prend et déchire en Er deux. nimmt es und sagt, ich habe die doppelte Besalbung bekommen von meinem Vater. Et il a déclaré, il a dit que j'ai eu la double portion Und jetzt d'onction de kommt mon diese père. Geschichte. Er kommt zurück. Et maintenant il Und die revient. Jünger sagen, wo ist Elia? Et les disciples disent, mais où est Élie? Vielleicht hat Gott ihn mitgenommen, irgendwo geschmissen. Bitte geht hinterher. Il dit peut-être, allez chercher, peut-être Dieu l'a jeté quelque part d'autre, allez le Elisa chercher. sagt erstmal nein. Élisée dit d'abord Und non. danach sagt er, okay, geht. Après il dit oui, allez Wir le haben 3 chercher. Tage gesucht, ihn nicht gefunden. Ils l'ont cherché pendant 3 jours, l'ont pas trouvé. Elia ist weg. Parce mit Gott. que Élie était enlevé par Er Dieu. ist weg. Il est parti. Dann kommt er zurück Il revient und alle haben gesehen, der Geist Gottes war auf Elisa. et tout le monde a remarqué que l'Esprit de Dieu était sur Élisée. Bevor er die Jünger gesehen hat, hat er auch dasselbe getan. Beim Rückweg hat er wieder Fluss mit dem Mantel geschlagen und der Fluss hat sich wieder getrennt. Et lui aussi, en retournant vers les disciples, il a aussi séparé les eaux avec ce manteau. Was zu sagen? Pour dire Die quoi? Besalbung meinem Vater gehört auch mir. L'onction de mon père m'appartient Wenn aussi. seine Erde fruchtbar seid, meine Erde muss auch fruchtbar Si sein. sa terre était féconde, ma terre aussi sera féconde. Halleluja. Amen. Und die kommen jetzt an einen Ort, wir bleiben hier. Et ils arrivent à un Ich mach lieu, das weiter nächsten on va Mal. s'arrêter là. Hier bleiben wir und wir enden auch Nous, on hier. va s'arrêter ici. Und die kamen jetzt in einen Ort Ils sont arrivés dans un lieu, und die Bibel sagt, in dieser Stadt, et la Bible dit dans cette ville, und die Männer der Stadt sprachen et les hommes de cette ville parlaient. zu Elia, Ils ont parlé à Sieh Élie. doch. Regarde, in dieser Stadt dans cette ville, ist gut zu wohnen. c'est bien d'habiter. Diese Stadt, alles ist gut. Tout est bien dans cette ville. Aber, Mais, ich habe immer gesagt, egal was man über dich sagt, wenn Komma und dann kommt aber heißt immer, der nächste Satz ist kompliziert. et toujours quand on parle de toi, mais quand on rajoute le mais, ça Es kann complique das toutes les Gute zwar choses. vernichten. Das heißt, es ist wohnbar, es ist schön, aber in diesem Ort, das Wasser ist schlecht. Et ça peut être beau et bien, mais quand il y a le mais, ce qui suit devient négatif. Die Bibel sagt Folgendes, aber das Wasser ist schlecht und das Land ist unfruchtbar.
Et la Bible dit que l'eau n'était pas bon et la terre n'était pas Da fertile. sprach er, bringe mir eine neue Schale und tut Salz hinein. Und sie brachten es ihm. Da ging er hinaus zu der Wasserquelle und warf das Salz hinein. Amen. Er war, was heißt, ist nicht schlimm. Hinein und sprach, so spricht der Herr, ich habe diesen Wasser gesund gemacht. Wow. Amen. Ist nicht schlimm, wir können weitergehen. Er hat es gesund gemacht. Wie? Er kommt in einen Ort, wo er feststellt, Il dieses arrive à un Land zu lieu bewohnen, où il constate die Erde que la terre und alles ist super. et tout était bien, Aber das Wasser mais l'eau ist schlecht. était mauvaise. Er holt Salz. Il prend du sel. Wirklich, dank Gott. Jesus hat uns offenbart in alle Richtungen. Er sagt, er ist Licht der Erde, er ist Salz der Erde. Vous savez, Und Dieu nous a révélé dans tous les sens. Il a dit, il est la lumière, il est le sel de la terre. das ist der Beweis. Elisa macht etwas, um zu beweisen, Salz ist vom Herrn. Et ça, c'est la preuve que Élisée prouve que le sel vient du Seigneur. Aber ich weiß, die Forscher werden sagen, ja, aber Salz ist doch gut, es kann Wasser reinigen. Nee. Das ist eine falsche Theorie. Tu dreckige Wasser, jetzt Salz rein. Ich will sehen, ob das sauber wird. Zeig mir das. Versteht Prends ihr l'eau das? sale et mets du sel. On va voir si ça va devenir propre. Parce que les scientifiques vont trouver d'autres thèses. Ich liebe Leute, die mit Theorie kommen, weil diese Theorie wird vernichtet, wenn die Kraft Gottes erscheint. Die Moi, sehen j'aime les und sagen, gens das avec ist la théorie. unmöglich. Mais parce que leur théorie sera détruite quand Dieu vient. Wie eine Frau, die wir in Holland getroffen haben, sie konnte kein Kind gebären. Ich sagte zu ihr, mitten drin im Gottesdienst, Schwester, steh bitte auf. Die steht auf, sagt, nächstes Jahr, wenn wir zurückkommen, ich will dich mit deinem Kind sehen, du bist ab jetzt, du wirst schwanger. Geh mit deinem Mann, du wirst schwanger. Oh. Et j'ai déclaré à une femme qui ne pouvait pas avoir d'enfant que l'année prochaine, tu auras un enfant. Ich war damals Bruder, nicht mal Pastor. J'étais même pas encore un pasteur, j'étais un frère. Bruder, Tutusch. Elle a dit, mon frère, Wie? comment? Wie? Comment? Wir sind seit Jahren Ça fait des années. am Versuchen, in unser Und- Ehe ein Kind zu bekommen. Wir haben kein Kind On bekommen. essaye, on ne peut pas avoir d'enfant. Wer bist du? Qui es-tu? Ich habe gesagt, ich rede unter das Wort Gottes. J'ai dit, je parle sous la Durch parole den de Befehl Dieu. des Yahweh, der mich gerufen hat, dir das zu sagen. Je parle par l'autorité de Yahweh qui m'a appelé Im pour te Namen le Jesus, dire. ich will nicht wissen, was du warst oder was ihr hattet. Je ne veux même pas connaître votre situation. Du wirst schwanger und nächstes Jahr, wenn ich komme, genau in der Zeit. Tu vas tomber enceinte et l'année prochaine, quand je vais Du wirst ein Kind revenir, gebären. tu auras un enfant. Und genau ein Jahr später, Et une année ich après, wurde eingeladen in Holland. j'ai encore été invité. Ich war am Predigen. J'étais en train de Eine prêcher. Frau, ich habe gerade angefangen, nicht mal 10 Minuten. J'ai commencé à Eine prêcher Frau ganz hinten. et une femme tout derrière. Halleluja! Elle a commencé à Mit Kind. sauter avec un enfant. Ich habe selber vergessen, weil das ein Moi, Jahr her ist. j'avais déjà oublié parce que ça faisait Halleluja, longtemps. was hat sie? Egal, was ich sagte, Halleluja! Tout ce que je disais, elle criait Alléluia. Ich gedacht, oh, ein Bruder kommt, sagt, stört sie? Ich sage, ich weiß nicht, keine Ahnung. Et ich schreit quelqu'un m'a jetzt, dit, elle Halleluja. dérange. Mais Ich sage, Schwester, Gott liebt dich. Amen. Et je dis, Ja, ma sœur, und Dieu wie, t'aime. und wie, Et comment oder Dieu du- m'aime, Ich sag, mon oh, frère. wenn sie meinen Namen nennt, also entweder hat sie das gelesen oder kennt sie mich. soit elle me connaît ou bien elle a lu mon nom Sie quelque haben part. letztes Jahr gesagt, ich bekomme ein Kind. Erinnern Sie sich noch? Guck, ich habe hier meine Schwestern dabei, die können das bestätigen. Du hast das gesagt. Guck, da ist das Kind. Red, ich wurde direkt gestoppt. Bring mir! Bring mir! Amen. Ich sag, bring mir das Kind! Ich Amène-moi sag, l'enfant. mein Gott! Et j'ai dit, mon Dieu. Hey, Amen. dieses Kind, ich glaube, die muss jetzt, ich weiß nicht, 14, 13 sein. Peut-être cet enfant aujourd'hui, elle a 13, 14 Nein, ans. Nee, noch älter. Ich glaube 16, weil mein Sohn ist 13, sorry. Ich glaube, um die 16 muss es. Peut-être elle 16 doit avoir Jahre. 16 ans maintenant. Hammer. Und warum? Et pourquoi? Weil sie war unfruchtbar. Elle était stérile. Ein Gotteskind kommt. Ich war kein Pastor. Mais un enfant de Dieu est venu. Je n'étais Ein pas Gotteskind pasteur. kommt Un enfant de Und Dieu. prophezeit. Et Du wirst prophétise. schwanger. Tu seras Dein enceinte. unfruchtbarer Boden da, Et ta terre stérile. weil ich gesprochen habe durch Jesus. Parce que moi, j'ai parlé à travers Du Jésus. wirst fruchtbar. Tu seras féconde. Und sie wurde schwanger. Et elle a eu cet enfant. Versteht ihr das? Vous comprenez? Es ist machbar. C'est possible. Denkt nicht, Gott ist irgendein Gott, den man versteckt. Nein, das ist kein Museum. Das ist Dieu Wahrheit, n'est pas die un Wahrheit. Dieu qu'on cache. C'est la Gott ist vérité. lebendig, liebe Freunde. Dieu est vivant. Ich muss leider aufhören, die Zeit Je ist. dois m'arrêter ici. Gott ist lebendig. Dieu est vivant. Und in diesem Fall, er betete und sagt, dieses Wasser, ich glaube, Abschnitt 21, da ging er hinaus zu dem Wasserquelle und warf das Salz hinein und sprach, so spricht der Herr. Et il alla vers la source d'eau et il jeta du sel et il dit, ainsi par l'Éternel, Ich habe dieses Wasser, j'assainis gesund ces gemacht. eaux. wieso sagt er nicht, Gott hat dieses Wasser gesund gemacht? Pourquoi il n'a pas dit Dieu a assaini ces eaux? Es gibt ein Domain des Niveaux.
Il y a des domaines de niveau. Man wird zur Kreatur Gottes. On devient la créature de Dieu. Glaub mir. Et Alles, croyez-moi, was aus deinem Mund kommt, tout ce qui sort de ta hat bouche eine Kraft. a une In puissance. der Wahrheit ist nicht er hat das gesagt, sondern Gott hat es gesagt. Dans la vérité, ce n'est pas lui qui a dit, mais c'est Dieu qui l'a Weil die dit. Bibel sagt ja sehr gut davor, sagt, so spricht der Herr. Parce qu'il a dit ainsi par l'Éternel. So spricht der Herr. Ainsi par Aber das, was du l'Éternel. sagst, Et c'est que tu dis hat Kraft und Macht. a une puissance et une Deswegen force. deine Erde C'est pour ça que ta terre muss sich verändern. doit changer. Wir danken den Herrn für sein On Wort. dit merci au Seigneur pour Änder sa deine parole. Erde, bete für deine Erde Change ta terre und Gott wird deine Erde verändern. et Dieu va Lass uns changer ta aufstehen. terre. Nous nous levons, Wir werden kurz beten nous allons prier und gleichzeitig geben wir eine Opfergabe. et en même temps on va donner notre offrande. Der Herr segne euch. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Ai. Diese Corona nimmt uns viel Zeit. Le corona nous prend beaucoup de temps. Mein Gott. Danke, Jesus. Wir werden beten. Schwester Marilyn, bitte erheb deine Hand. Marilyn, Nous Schwester allons Marilyn. prier. Wir beten, aber du besonders. Élève tes mains. Es ist ein Gebet für dich. C'est une prière pour toi. Das Wort war wirklich gerichtet auf spezifische Personen und du gehörst eine von denen. Cette parole était pour des personnes vraiment choisies et toi tu fais part. Weil deine Erde Parce que ta terre wird heute fruchtbar sein. sera féconde Im Namen aujourd'hui Jesus au nom de Christus. Jésus. Solange Gott lebt Aussi longtemps que Dieu vit und mir erlaubt es zu sagen, et qu'il me permet de Im le Namen dire, Jesus. au nom de dein Jésus, Boden ta terre wird fruchtbar sein. sera féconde. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Okay, wir beten für uns alle. Nous allons tous Wir prier. lassen unser Leben, unser Zuhause. Wenn du verheiratet bist, dein Mann oder deine Frau, deine Nous- Kinder, nous lässt in laissons- die Hände Gottes. Nous laissons nos Der Herr maisons, segne euch. nos partenaires entre Bitte, les mains bitte, de bitte. Dieu. Nous prions. Hallo liebe Geschwister, ich bin Pastor David Usolo, Tutusch aus der Gemeinde JC Hoffnung, Penien in Aachen. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass das Video gut war und dass ihr das Wort, diese Botschaft gut entgegengenommen habt. Wenn ihr noch mehr davon haben möchtet und sehen möchtet, bitte like unsere Seite und dass ihr uns abonniert. Wir würden uns sehr freuen, dass wir uns wieder beim nächsten Mal sehen. Der Herr segnet euch, segnet euer Leben, bleibt gesund im Namen des Herrn und wir sehen uns beim nächsten Mal. Gottes Segen, wir zählen auf euch und wir wissen, wir werden uns sehen. Gott segne euch, bis dahin. Tschüss.